Original pisik guys. Carbon tong ganito. Ang full carbon yan ah. Naka Ultegra. Ito carbon. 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 Ang diin oh. Ultegra oh. Tapos naka-look. Pedal. Orbea stem. Naka-de daw 01. Drop bar. Ultegra din STI. Yung rotor niya Shimano. Full carbon. Hindi na nabasa ng tubig pag pinasukan. Boss, anong sukat na ito, boss? Sa gulong niyo po? 34. 34. 34 guys, oh. Ganda. Sa amin, oh. Ito pa isa Ridley, oh.